bosong phalok bising bakha dokan bising hablaikia sini bukuk niyak tikhe bosong kisa kok khana lainai boni o hezamara hati bosan dekor hati bosan jati development kha te habang sab khlai tong ngataklai chongbari o borok sabno budok din no wansuk tong song abono silayana saimalayana ngaka bono bukungna sungmong nini o phalok phai sung tinin no kok sung bagai kisa khatungjak ngalai thalai bisirokni haike no taklai to chongbari tini robibar bos kang robibar dino se chongbari ngi tongkha ebakai engko bodong ngi tongkha nga adino asalo nong sabno bodok din wansuk tong do iko ani je sajang mani abona ang sabonin sajang ma ang heto iko je bubagara no sajang ri tongo bubagara sajang bola abona okay bubagara nong tangi sajang kia saikna di boto iko chini ha ni bagai boto samung khai tongo samung ka hamrok khai tongo bon bagai ang bono sajak ta okay hamkrani phasing ongka ka bubagara nong kami am se roko bahai develop khade khlai kya lama tui current kriyo bahai rok khlai dong khlai ni tongo ngangka pia habango hongkangke BJP সরকার se joto kiso kami hamkrai nai nai rok hapang khai dong nai rota jesa bubarang thon kosakung thong kormong thon jesa bano nga tini borok lekha de khlai kya khlayo borok khlai ni tongo nga khlai pano se nang buba garan le tangai hamjagei teisa saikra tangai hamjagei nang bono bodeng nai tong boto chini ha do phani bagai samung ro khlai tongo ka ham khlai tongo boni bagai ang bono hamjak ta gai bono hamjago na gangke nin kami boro ani kami koro na hezamara na gangke nang taklai bisiwok le chongbari sabak kaplai na wansuk to bubagara an bono no tibra ma thana no kaplai nga na hine wansuk siu na bo confirm nang saiman chokung tongo atino gangke khnaiman khana bukule khoktibo bobo asake na wari tongthogui saikkhana rika taklai chongbari bubar andro sorona tese kahangka thaiku gan hinai ngandar nai tongleba kena sinte phunung nai dele koktone mangflina